Adik mo ba ini? Uy, dawata naman na. Wow, sana all, uy. Uy, Robert, paharon. I need that. I need this. I need that. My God. Ahaba ng hair. Sana all. Ah. Sige na, daw ko. Ito na. Hindi pa ko katugog. Happy anniversary day! Sige na ba? Tanaw, uy, mani. Uy, yatagod sa kamot na. Sana, nanisingin.